Damang dainang nalonga di baga sa Tuhan Yesus Kristus di dia pehita maringanan di baga seperti kenon nanaing manayun hatani di bata hita songon patubun hapor syat tala mandalani ari-arita jumulum mahita marsadani roha martangir kita damemima natotong madongani ngulunami asang giyak ngulunami di bagasan hasunangan lamadalani akarya renami talumubi di bagasa tikion hatam nanayang saur tuhami parbugoy hami asa mga tusi di hatamon jala asa atamo gabi bohal di bagasa nguluna oleh hati Tuhan makuling mahonu ngarali hami manayan hatam amin. Hurian di Tuhan hata di debata na sa tuita dia pada partikenon dia may san buku panurang Yesaya bidu 55 mamukam mesanay onom maso sa tuaya siya o mahatan ni Tuhan tapay tiukma di bagasan rohat tabi sa ilului hamuma Jehovah bisa terbahay dope jupang ibana jo hamuna ma ibana bisa jenok dope ibana sa ditadikon halak parjahati madalanna jala jolma pargiduki akasakakna say mulak ma ibana tu Jehovah asamar pamulay rohana mida ibana doh tu debatatta ay buas do rohana manalesei ay dada pikirakku pikiramunay jala dada dalam muna akadalaku ninna Jehovah ay songo tibbo ni akalangi siyan tanaon songo nido tumibo akadalaku siya dadamunay jala aka pikiraku siyan pikira munay ido pajahonna huria nanolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus molo disukut tuhita dia pala partikeno genuk marsada-sada ise nalomoro hatta mamereng jolma penghiana manang jolma na muramang ose-ose pada jala ise sakita na hiagam penghiana tatu anggo suku-suku na parjului ta lusi donot tama sudinak kita satulog dang lomoro hatta gabi mamereng penghiana jala suku-suku na padua oni jujur termain tori diri hita dan gabi pengkhianat kita. Nampe realita fakta na jujur kita berkhianat tu di bata merhiti-hiti ak kaulat dan nasionalingka. Molo taberi menurut sejarah di Indonesia. Bahasa pola busong nililik kita dijajah negara na asing. Salhut nai pataridahon na gudang doa ka pengkhianat di antara bangsa sendiri. Maka namaul kita merdeka. Nah, amanginang di bagasan turpu jami tahun nasa tuhita dia pala partikyanon songo dia bangso ni debata bangso na diholongi debata nunga berkhianat tu debata. Anggota jahat di buku di si Jesayaon bidusada edu sampai topak takas do disan di pataridahon songo dia bangso ni dibatai nang berkhianat manang nunga manudal hod debata songo dia bangso dang hokbe di pada mangoloy debata nunga gabi marsoba nasida tu akka gana-ganaan nunga gabi dioloy nasida akka hagiot di pardagingon nunga pola akka ulaon naso di halomo debata na dilon nasida totong do nasida 4 pahon pile situtungo hobar tu patik di simusa totong do nasida martangi yang tu debata totong do nasida pasahatun akka ulan parugamawa alai saluhutna na dilon dinasidai dada songon hataridaan pangolo dinasida tu dibata ale hanya sebatas rutinitas ale nido
na pola didokon di bagasan ayat bidusada ayat 2-4 takas idokon disi tangyo kamu nama ali akalangit jela pinggol ali tanaon ay makuling majahuba hupa gudang-gudang do akka anak jalupa tibul hape merbalik duna sida sen au ditanda jonggi do napuna ibana jala diboto haludi pangagatan binahan di tuanna ale anggo Israel dang tumada au jala dang maroha bangsokku marjia mabangso na mardusay na sumar hajahaton pinopar niya kaparjat akka anak jea akka na tubadik ko Jehovah akka na mangalay na badia di Israel akka na sumurut tupudi o mapangalaho di nasida nunga tumudalo debata nasida bahkan akka maling pe di ulan nasida do ulan hamalimoni alay nunga mangalulia kaparuntukan dada tohonani penda di ulah alay ulan hamalimon salut na di ulan nasida nunga hola mangalulia kaparuntukan o mamabahin tarimas debata o mamabahin tarmuruk debata o mamabahin juk rohani debata jala pola di uhum debata nasida alanyaka pangalaho di nasida na dusan lomoni rohani debata di situasi parmulun ni bangso nang manudal debata dihap nasida maka nahasid dihap nasida maaka nadango nungat dihap nasida kana dangol akan nahasid di bagasan parmalua alai dada manol solidiri nasida jada pajonok diri na tu debata saya detong nasida do nunga dinggan akan adulon nasida ubain saluh nai disuruh debatama naposo na panurirang Jesaya Romano po nasida mamakulingi nasida asa totong bangsoi marhamubon di roha hubartulomo ni rohani debata huria nenolongan di bagasa Yesus Kristus di bagasa turpu jami taon di patupa si Jesaya ma sada jojo tu bangsoi jojo asa totong bangsoi mangaluli debata di bagasan ayat paunopon ima turpu jambitaton takas do disa didoko say luli hamuna ma Jehovah bisa terbado pe jupak ibana jo hamuna ma ibana bisa jonok do pe ibana ditogion panurang Yesaya ma bangsoy mangaluli Jehovah bahasa ditogion alana nasalaw na sidang watarlalap mangaluli akka haporti biono nung watarlalap na sida di bain akka hasonala ale didok matu bangsoy luli hamuna ma Jehovah lapatana tinggal kamu na maka pangalomo na sa dadenggat pajano kamu na dirim na tu debata selagi adong do petikina unang sa penoa tarimas debata dan adong betikina nongan dungro uhum ni debata manguhumi hamuna hobar tu akaulamuna baru neng maluli debata hamuna jangan sampai penyesalan itu datang terlambat hira-hira sawani manidok alini midok luli hamuna ma Jehovah nak kita pesa setong na songo di lomangina jele tuhita bigan umar sada-sada totong do didok tuite luli hamuna ma Jehovah di bagasan ayat papituhon takas do disi dok akajulma na mangaluli Jehovah berarti maninggal hon saluhut aka ulan na jahat makani dokon saya ditadikun halak parjahati madalanna jela julma pargedugi aka sakakna say mula ma ibana tu Jehovah asa marpangulay rohana min ibana molo mulak tu Jehovah molo ima adong pertobatan molo adong marhabuan ni roha molo adong ibarat na penyesalan dia ke pangalaho nasonature romano po Jehovah debata dang mangingo ulaw nasonadinggani alay debata mangingo akka ulaw na dinggan pertobatan ido na dingo debata alini mamusen na doko di bagasan ayat pawaluhon songo dia pikiran di debata dalan di debata rohani debata marasing do rohani jolma pikiran di debata be dang bui padobut pikiran di jolma alini manginang nanangi ma pamasot dari bagasan parglota dada pikiran tale pikiran di debata alini ahado nanaing dohono ni debata tu hita marhiti itu pukon marhiti itu pukon takas do
Didok duita ganuk marsada-sada asa totok kita mangalului manang benot tanguluton maululomoni rohani di bata. Amang inang jojo senar sahak duita ganuk marsada-sada. Sahak imatuau sahak tuhamuna. Berek kamu na mana bagas tu bagasan rohamuna. Ngabohat itu parngolota. Unang ano tadokon nungahu puji di bata di bagasan ngolukku. Nungahu tangion ima gaduk minggu amang pandita jami tamuna di pasar tamuna melalui YouTube. Alay pangalahota. Adul salomoni rodi di bata. Gaduk minggu pasar to pilihan doa. So tumidok ko songon buku di si Matius. Dakutad dahamu na idok Tuhan Yesus Kristus. Lapatan na songon dia. Tatad da judirita. Apakah memang peribadahan yang kita lakukan selama ini adalah sebagai bentuk sebuah ketaatan kepada Allah atau hanya sebatas rutinitas? Bagaimana kita mengukurnya itu? Apakah itu bisa kita ukur? Menurut hemat kami semuanya itu bisa kita ukur. Kalau engkau beribadah setiap minggu mendengarkan firman Tuhan, tetapi di satu sisi engkau masih mempunyai musuh, masih mempunyai dendam, masih mempunyai iri hati, masih mempunyai kedengkian di dalam kehidupanmu, berarti beribadah ini hanya sebatas rutinitas. Alai julma na mangaluli di bata dan soni. Julma na mangaluli di bata di bagasan parglona. Di patu papa bujet tu di bata, di pasak pilih tu di bata, di boto banduk mau lihat tu di bata, di patu di boto patu pau dami nang tua kedungan. Di boto mananyakon akka musuna. Di boto memakulingi akka julma na makosong tiba. Ini julma na mangaluli di bata. Alini manginak ingon tamu na maju bilang ni hamu na maju di bagasan ngolopuna. Akka ulah si songo dia do na taulah. Alai marhite-hite jami taon hami neng maju jala jojo sah tu tagad marsadasar. Asa totok kita mangalului di bata di bagasan parngolota. Mangalului di bata di bagasan parngoluon berarti mangulahon salu nasak kak dok lomoni rohani di bata. Manudal hon akka ulan no senenikan. Alai mangulan akka ulan nedegan hobar to lomoni rohani di bata. Na padua hon marhite-hite jami taon nang dipasak tu tagad marsada-sada julma na manhabubaw ni roha tu di bata ikon holan di bata do gabi hapurusan di bagasan parngolon. Gudang de sonare na manginang di situasi pandemi manang ima dunia yang tidak menentu. Gudang do julma gabililu haporco. Alai marhite-hite jami taon dipaingot tu hita. Ikok ulang debata doha purusan. Bangso ni debatai di hati hai titik marsi tahun na sida dada mapurus tu debata. Mangaluli pangurupin do tu na asik. Mangaluli pangurupin tu mesir. Gabi hamaguad do na didapat. Alayang kita. Apapun persoalan di dalam kehidupanmu, apapun tantangan kemeluk yang kau hadapi dalam kehidupan, Tuhan mau katakan, Tuhan mau mengajak kita, Tuhan mau meyakinkan kita. Hanya bersandar, berserah, dan percaya sepenuhnya kepada Tuhan. Holang di batadung, naik ke benut tahapurusan di bagasan parnglota. Dada siadongata, dada pikirat, dada gugota, dada portibio, dada ale-aleta. Molotung pe ale-ale mata babu akahol soni rohatta. Mereka itu hanya sebatas penyangga kita supaya kita tetap kuat. Tetapi untuk meyakinkan kita, melepaskan kita, itu hanya Tuhan yang kita sembah. Alinia manginang dipayung dapat dua tuhita. Julma nang marhamu bani roha, naso nama dapat hamago di bagasan parngolona. Iko dibahid do di bata gabe hapurusan di bagasan parngolona. Napatuluhon jalan naparpudis sahali. Songo dia do julma nang marhamu bani roha. Asa unang mago di bagasan parangolona. Berarti iko mamake tik kinajepekon mengolalomo ni rohani di bata. Di bagasan buku perpesalmen takas do disa didok ko pesalmen sia pului songo dia ngulu ni jolma di portibio satokin do. Pesalmen sia pulu ayat 12 mulai 10 sampai 12 takas do disa satokin do parangolona ni jolma. Karena hidup kita hanya sebentar Bapak Ibu yang Tuhan kasihi.
Ana satu kehidupan ngulon di jolmon berarti tak pakai ma tiket tahun mangulan lumoni rohani di bata. Songod di do ima jolmon na mangulan lumoni rohani di bata. Berarti harus ikut rencana Tuhan. Unang tabani masaka taiko sao lumoni rohat taiko sao. Gudang nujul masuk senar semua. Mamaksa sakap naik di pasap di bata. Apa tak kasih dokolas dinggap sakap teh rencana kita itu sekalipun rencana kita itu baik. Kita pikir. Tetapi yakin dan percayalah bahwa rencana Tuhan itu jauh lebih baik dalam kehidupan kita. Al ini dona dioko di bagasan ayat pa waluho sampai pasio ni. Aida ada pikiraku pikiranmu nai. Jalada ada dalam muna akka dalakku ni na Jehovah. Ay songo tibo ni langit. Siantan on songo ni do tumibo akka dalakku sian dalam munai. Jalaka pikiraku sian pikiramu. Nah pasti dalam ni dibata neko pasal ton na tuhita lebih dumenggan di bagasan parangolota. Pikiran ni dibata dan bu hita dulu. Dan bu ima ta ukur aleko porsedo hita. Pikiran ni dibata dalam ni dibata naiko pasal ton na tuhita mabailas ni roha maban hadamion maban hasonangan do di bagasan parangolota. Aleni tabuka rohatta ta tinggal aka pangalaho na sunadika asa sao saluk na dalan ni dibata di bagasan parangolota. Unang tadokon pasal to ni dibata do dalan na tuhita lo moni rohana. Ale dang olo hita mangolo dibata. Asa di pasal dibata lo moni rohana tuhita. Oloi dibata di bagasan olum ulau lo moni rohani dibata lului dibata. Di bagasan akka ulau musigado pari. Amin. Martanya kita. Muliate Tuhan upasa roh nami tuho. Didinggan di basam. Natotong dileho mutu bagasan ngulu nami. Tanung mobi di bagasan tikian nunga dipakulingi hohai marhite hiti hatam. Asa totok kami tutu marhaboni roha. Asa nang Tuhan maguak kami di hari marsubut. Alai asa Tuhan sonangan nang pinaradim. Neko tupal sejalur nami di bagasan ngulu nami. Jala pargugoy mahami mangula saluk na lomoni rohamon. Pargugoy hami odihok kami. Asa mahili pagudil siyang koi. Buhay patupa ka dalammu. Buhay hami makaulong ya kadungan nami. Jala buhay hami patupalas ni roha, holong ni roha. Tu saluhuk na jolma. Nampe namarhosum ni roha Tuhami. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami itu dopamu. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan memasuk-masuk kita.